Pamiarsa, Désa Adat Padang Tegal sané magenah ring Kecamatan Ubud, Gianyar, Bali, ngelola objek wisata Monkey Forest Ubud. Asil pengelolaan objek puniki kantos miliaran rupiah abulan. Napi malih wénten usaha-usaha duén désa adat sané lianan ngwewehin pikolihan Désa Adat Padang Tegal. Ring sajeroning nyanggra pangrauh Galungan miwah Kuningan, Désa Adat Padang Tegal ngicénin dana hari raya 2 yuta rupiah miwah baas 5 kilogram sawilang kepala keluarga, KK. Wilangan KK inucap kantos 389 KK, sané wedar ring pat banjar adat, inggih punika Banjar Padang Tegal Kaja, Padang Tegal Mekarsari, Padang Tegal Kelod, miwah Padang Kencana. Sekretaris Désa Adat Padang Tegal, I Wayan Astawa maosang, dana hari raya miwah baas punika wantah pinaka pahan saking program-program Désa Adat Padang Tegal antuk nyukertain krama sané sampun kaunggahang ring visi misi awig-awig. Dané maosang, salami puniki Désa Adat Padang Tegal madrebé makudang-kudang program, ngawit saking kesehatan kantos pendidikan krama. Pamekas ring bidang kesehatan, Astawa maosang krama sané sampun werda kasiagayang ruang berkomunikasi pantaraning krama werda, jadwal olahraga senam, pengecekan kesehatan gratis, konsultasi, pemberian makanan sehat, miwah sané lianan. Tios punika antuk ngraksa kaamanan, Désa Adat Padang Tegal taler nyiagayang pecalang antuk ngwantu krama yéning wénten sané sungkan tur mangda digelis kaicén pertolongan medis. Para pecalang puniki sané madué amongan antuk ngatehang krama inucap ka rumah sakit nganggén mobil ambulans. Selain saking baga pendidikan, Désa Adat ngicénin beasiswa majeng krama sané kantun kuliah, beasiswa inucap taler ajeg kaselehin. Astawa ngwewehin paiketan saking désa kantun nyiagayang sekolah bertaraf internasional, ngawit saking pendidikan PAUD, TK miwah SD. Bisnis Bali nguningayang.